Dino, svona með fyrirháleikinn kannski óþálega stórt tap í dag, samanlega Já, but if we talk after we were being tíu frá 57 myndir eitthvað svoleiðis að þetta var alltaf erfitt fyrir okkur að spila móti Íslandsmeistari og bíkarmeistari með tíu menn og þessi falleg kvöld Fram að því kannski bara allt í lagi að mörguleiti á self og sérstaklega fyrir áleik fengu færi og svona mögulega Það mér fannst að það tvo sloppy mörg sem við gaf honum í raunni þetta var ólík okkur það var alltaf soft mörg sem við gaf honum eins og þú spila móti góð lið þú punish ef þú ekki á tónum og gera hluti almennlega við reyndir bara að gekk ekki upp Vakti strax athygli í liðsvalinu fyrir leik að Vandagari Martin tók eitthvað ekki með en auðmittir Já, þeir að strugglega með meisli og það var ekki hægt að taka chance á það var ekki hægt að láta tókið spila og við vilti ekki setja Gary í hættin og vera lengra frá Þetta bara, ég sem fjallur ég tók bara ákveðin að bara ekki spila honum en svona það Skammt stóru högg á milli, stóru leikur á föstu daginn, Grindæk, verða þeir klárir þá? Ég veit ekki, but þetta ekki bara föstudaginn stór leikur, alla leikinn sem ég farin stór Þetta bara þrjú stig, skiptir ekki máli hvaða lið við erum að spila móti, þú fá bara þrjú stig So, við fara í þetta lið og fara út og spila til að vinna fótboltaleik og ná í þetta þrjú stig Við ekki að leggja upp eitthvað meira mikið en eitthvað annað leikur Nákvæmlega, rétt í lokin fyrir náttúrulega í á góðum stæðdeildinni og í toppmálum Klukkinn opnað, ætlar að bæta eitthvað við hópinn? Ég veit ekki, ég ekki búin að pæla í þetta Well, ég að lúa ef ég að segja ég ekki búin að pæla í þetta But, auðvitað við pæla í þetta But, við mér góð í jafnvæðin í lið og við erum að trusta menn sem við hafa og við erum mjög ánægð með menn sem við hafa inn í hóp líka og við bara halda áfram að vinna okkar málum og gera menn betri